Ma. Oh my God. Dabo tham. Phung kaham jotono, hinkhe kha khlai norok jotono kaham no tongna, hinkhe ani logini khe thaisingno mairok chaui school o thangkha. Ebo puila dogano thanai, aboni yagulo school o thanai. Hinkhe ani mama hinkhe to bwsai, ani mama thujak. Abo bwchani yakho. Teisa nahadi muktwrwi lai thango teisa. Ma, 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 ma. Ani bwsarok phologo. Ma, baba nwng bwchaya kho? Bwchaya kho baba? Bo tak bwchaglak tini sal kisa thanda, siyari rok tini belai khe klaijak phataro, hinkhe aboni bagwi sal kwchang hinkhe bo teibo thuo, thugra thu. Tak bwsai bo tamo khainai thanda belai. Tini siyari belai kheno klaijak. Kheto hwnkhe teibo sijago. Khe yang hwnkhe Anita hwnkhe nokhla pharwi tongo, sijakliya. Pura sal thanda. Chini boroi sakani hwnkhe thaisa phano kwrwi kha. Hwnkhe je jal tumjak omo kisa tongo. তো যেটা হচ্ছে না, না কিতা? হয়ে গেছে? ও, আমি ভাবছি ওই জন্য হয়েছে। ওই দিকে মাসি তার দিয়ে গেছে, ভাবছি আর কি। যে কুয়াশা আজকে। Ma, kunsi nukya. Siyari klaimani. Hwnkhe ang ganti nogo sokphaijak, hwnkhe ani logini hwnkhe ani muitu mui tongmani, hwnkhe tei alu mojna khe chai thangkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang dal kisa boksai rikha, hwnkhe alu baja kisa khai rinai chwraini bagwi, bo hwnkhe alu baja hamjago. Dal bwtwi bai alu baja khai phano chasitu phungo ba. Hwnkhe phungo aswk kuno khailiya wngwi mojeng tongo, chini bagwi to dal bwtwi mojeng, hwnkhe chini bagwi alu baja, yang khe ba. Agina bo tamo chana hin, alu baja chana hin hai ma tongo, bo alu baja no bisi hamjago mojeng ni slai. Hwnkhe oro ang dal boksajak, oro dal boksajak, hwnkhe to mun no paikha, ang logini se chai thang hwnkhe ba. Tabukno mairok chai paikha phungni, hwnkhe ani chwrai bo bwchakha, bwchai mai chai paise, bo hwnkhe ayang bo bini nana song no sofa achugwi fruit chai tongo. Tamo nugwi tong soka. Tamo? Naspati chadi tamo. Ano abo wngkha hao kwlai thang hinwi simi masa khibo baba sitra o kwlai thang hwnkhe chanani sitra. Abo hwnkhe satung pakha kisa hwnkhe iro kisa suri baikha ang kho chwraini. Hwnkhe oro wngkha ani mairum sai tongo. Hwnkhe ma hwnkhe boroi khai tongo. Hwnkhe chair saka kaui boroi khai tongo. Hwnkhe mama bo bini nana ni logi. Baba ridi, ridi, ridi. Baba ridi, ani tang de. Mama hwnkhe bini nana no cheklek tongo. Ayang da thani baba. Chathani ayang. Hwnkhe sal paphano kisa kisa kwchangma hai wngwi tongo. Hwnkhe nogo oro fan rijak chini noksaro, nok rijak ranthungnai. Hwnkhe i kwlai mama khe. Putla bai mano bo. Tuma bwchama se bo tini 9ta bajikha. Hwnkhe bono tukurina hinwi ang phataro. Twi muk, oro ang mamano tukurina hinwi satungo twi ri tonikha takari o. Tamni hwnkhe twi thanda hwnkhe bo kwchangjago, hwnkhe twi muthungmani slai gas rok bo pai twi muthungkha hinwi satungo ri tonkha, satungo rikhe no ojon wngwi thango bo tukunani. Kwlai no baba. Swrapsa hwnkhe no teibo ni mami se songna nangnai, hwnkhe tamo songwi chajakno sai se maya kho. Daily no mwkhwtwng tamo chanai abono uanama. Chabaikha nini ano? Bo hwnkhe angul no ano se hinkho, angul hinna rwngya kho. Grapes khe hinna rwngo ne? Oroni paina tam hai babu khe ang khibi hoka. Obo nespat si baba. Bo ano mang hino cherai phuru simi ano mang hino loi wngwi thangkha. No baba? Kisa kano tukurna do ani twi tongo. Bo hwnkhe narwkla khui tongo. Sariko ang awan khainai amoni bagwi. Hamya bo. Jangri nai jangri oi. Iko chini Chandramallika khum, mo semani buphang se, amoni bagwi aswk kaham khe barliya, kisa no barsio ang taklai kwtal kaijakliya, hwnkhe. Phano oro tinta de koita colour jani tongo oro, kuphur, pink tei wngkha tei ekdom kormo colour. Nai nai la kiting chikon tiya. Ye uklogo. Ye to khijak. Kamchwlwi tok khirijak kha. No nukya mo kwlai thangkha ta. Ikele nukya de tola. Iko tola kosom. Ye ran thangkha ta. Sidu. Nasuka. Kotong semi. Kotong semi. Na kala khuma da sung kai dukhu nang jago. Khung nung de. Bai bwswk brang tongkha na kha bo khung nung ya na. Ridi hakan ridi. Ridi copyright strike. Ha. Nang kho. Chaitang khna bole. Ma. Oh my god. Da bo tam sol tongo. Ulta hai simi nongkha. Are nare baba. Chali. Bor bere phiga, bokol. Oi, oi, ang ya. Ang ya. Ang di thwngna rok kwrwi. Ha, rak besi da. Logoni khe, ano dogan thang phiyokha. Khe, ani mama hwnkhe bini pisonga berai tongo kheno. Phasi phaiya ko. Bo tei doisa phano phaiya. Bini pisonga thangkha hwnkhe. Hwnkhe, i rok toroi paikha ri bo kisa phano rasa ranliya, tamni hwnkhe. Satung tini kom bwla wngkha aboni bagwi rirok. Rasa ranliya sibu sibu wngkha abono roi tukha. Hwnkhe nok bisingo tamni phataro tonkha hwnkhe teisa haino si thangsuknai. Roi tukha baksa. Eno chini phataro tonmaya. Oro hwnkhe tok bak phai khibi kwlangnai se. Aboni bagwi. Mamani kisa naina nangnai, tamo phai ang tongkha. Riko tolong song rinai. Ang mamani bai kisa Maggi songnai, bo phaikha hwnkhe diboro bo aswk kaham khe mai chajakya. Hwnkhe aboni bagwi ok khijak tongkha, hwnkhe Maggi kisa songnai bono. Aboni bagwi Maggi songna nai tongo twi boksajakno. Bo hwnkhe phataro se nadi. Mama nokhla o se phone nai tongo. O ma, yang tisi chali nok bising tisi thangsi bwlala. Nogo hamna lai tongo bo. Mama no Maggi simple khe no songwi rw paikhe, kono thok rw. Mama ni Maggi ready wng paikha, hwnkhe tabuk bono rwsinai. Mama, phaidi. Mama, phaidi, nwng kwchaya de, tamo sambar bo sumya. Boro sana, dining hall sana. Ha? Dining hall sari ma, aro nwng berana jaga kwrwi. Light rinai ta. Jil ching samo. Oh. Gas phone ta nai di, chari. Sari kaham, hindi jao tana baba. Sari kaham. Nwng boro berai kha baba? Ya, aku tahu ini kok kau tahu lah. Chari. Iya, suka de mana? Chadro.